Sadi khan class 10 aro 12 la result toh aji declare kuribole ase, moikhan sob jani ase. Aro tai khan la notification eneka ahina ase. Sabi etu khan ke check kuribi koina sabi. Website khan eneka di kena ase. Moikhan sob jani ase. To sabi, second wala dikhi ase apni khan. Etu wala tu apni khan mark sheet khan download kuri lobi koina koa laga ase, available hobo yate koina. To, etu khan first apni khan ke koi dibole website khan ke, etu khan ke bi pai jabo, hoile bi apni khan sida Play Store jaile bi, Play Store te bi pai jabo. Yate etu ase na, 10, 12 board result 2024. Etu bi tapabi. Etu ke jaina apni la Google para register kuribi. Check result now, kita pabi. The link will be active when result declare. Ena olai ase. To ena jaina apna download kuri yate pai jabo. To etia result declare hua nai. To link active nai. Thik ase na? To apni khan bi ena download kuri koina. Moi wish kuri ase etu khan la result bhal hobo koina.